¿Comer chicle empeora el bruxismo? Sí. El bruxismo se produce en gente que por la noche de manera inconsciente aprieta mucho la mandíbula y rechina los dientes. Y claro, si los músculos de la mandíbula no descansan de noche y luego tú te pasas comiendo chicle todo el día, pues tampoco descansan de día. Así que se van a sobrecargar todavía más y la situación puede empeorar. Con respecto a lo de engordar, entiendo que se refiere a que si es una costumbre muy habitual, los músculos de la zona se pueden fortalecer y marcarse más. Pero tanto como engordar, eso sí, también puede hacer que aparezcan arrugas en las comisuras.